Tov buangh mbuo yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic oc. Aengx laengz zingh mbuo yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic daaih mangc yie nyei video. Aengx hitv nor video naaiv yie aengx dorh zuangx mbuo kaaix muoz-doic mingh mangc yietc diuh ndie oc. Mv diuh ndie dangh yie aengx gorngv daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mangc, mbuo jieqv zuangx nqaang daaih mbuo qiemx zuqc nongc mbuo aengx nongc oc. Hitv mbuo liemh nzoih caux yie mingh mangc. Mbuo mangc dangh ndau daaih oc. Naaiv yiem yie mbuo biauv. Naaiv mbuo mingh, naaiv yie dorh zengv mv zungh nzuqc limc, dorh zengv nzuqc limc mbuo mingh mangc dangh, mangc gaax muoqv daaih mangc fai mbuo nor. Mv zungh ndie zuangx daaih maiv gaengh nangc lauh. Zuangx daaih maiv gaengh nangc lauh, nziex horpc maiv gaengh hlo bei. Naaiv yiem ndau ga'ndiev. Naaiv, ih hnoi yie aengx oix gorngv taux bun mbuo kaaix liemh nzoih muoz-doic mangc diuh ndie naaiv. Yie ziux netv deix bun mbuo, ziux zien deix bun mbuo mangc oc. Mbuo liemh nzoih mangc zien aqv orqc. Naaiv dongh mv diuh naaiv, dangh gorngv taux haaix dauh mangc maiv zien, yie aengx zorqv fangx yie an zengv ndau, yie zorqv fangx an zengv ndau gorqv bun mbuo liemh nzoih mbuo mangc oc, mbuo zieqv duqv oc. Nqaang daaih mbuo qiemx zuqc nongc mv diuh ndie nor mbuo aengx lorz daaih. Mv diuh ndie se zaamh buonc yiem yie mbuo naaiv nor, mienh kungx a'loc heuc zoux la'kuotv nqaeqv ndie. Gorngv gan zengv nor se camv norm dorngx nor ninh mbuo yaac heuc zoux, heuc zoux la'zaa nyei funx, caux zengv fun-siqv fai se cong-siqv, aengx caux zengv ndor jiux, jiux-siqv nor, weic zuqc ninh nyei ndoih, ninh ndoih se yaac hnangv funx, yaac hnangv cong wuov buov ndoih nor, yaac hnangv jiux ndoih nor, gunv se ninh se siqv siqv nyei. Naaiv faix daaih nziex horpc gunv maiv gaengh maaih ndoih bei. Ov, naaiv za'jangx cuotv daaih faix faix nyei naaiv. Naaiv siqv siqv nyei ni. Naaiv oc mbuo mienh muoz oc. Yie ziux zien deix bun mbuo mienh muoz. Naaiv zuangx daaih maiv gaengh lauh, ninh maiv gaengh hlo. Naaiv oc, ninh nyei ndoih se hnangv nor deix siqv naaiv. Hnangv nor deix siqv liuz, naaiv lunx daaih nor maiv gaengh nangc siqv, mbuo mangc mv nangc zien, aengx normh se hnangv nor deix ndaauv ndaauv nor naaiv. Normh se hnangv nor deix ndaauv ndaauv naaiv oc. Dangh yie zorqv fangx daaih an zengv yapv zengv naaiv bun mbuo mangc zien deix mbuo zieqv duqv oc. Naaiv gorngv mv diuh ndie naaiv se yie gorngv taux bun mbuo liemh nzoih muoz-doic hiuv duqv mv diuh ndie se mbuo nongc daaih zorc dongh naaiv deix baengc naaiv oc. Yie zingh dorng gorngv naaiv deix baengc naaiv, da'yietv nyei se haaix dauh mienh muoz nziaamv maiv gaux wuov, mienh muoz nziaamv maiv gaux se mbuo nongc mv diuh daaih zorc oc, mbuo nongc mv diuh daaih ei. Se da'yietv nyei se nziaamv maiv gaux, aengx da'nyeic se mbuo nyei hmien yaangh, hmien yaangh zungv mbuo zungv nongc naaiv diuh. Aengx da'faam nyei mbuo haaix dauh mbuo haiz mbuo nyei sin nyuiz sin kouv mbuo zungv nongc mv diuh duqv. Aengx taux zengv ndor mv diuh se ninh se la'sic henv bun ndor mienh muoz dongh ndor mienh sieqv mienh za'jang yungz liuz guaax ninh a'loc cuotv nziaamv maiv haih dingh. Wuov mienh yungz liuz guaax mienh cuotv nziaamv maiv haih dingh wuov se nongc mv diuh zungv zoux duqv yietc diuh ndie la'sic henv. Aengx caux zengv mbuo nyei, mbuo butv haa zungv nongc mv diuh. Butv haa hiev, mbuo hnopv cuotv nziaamv lorz hleix zungv nongc mv diuh ninh zoux ndie la'sic henv oc, dongh mv diuh naaiv. Dongh mv diuh gorngv fun-siqv nor diuh naaiv. Mbuo zinh dorng yietc kaaix mangc naaiv oc. Aengx caux zengv haaix dauh nyei sin sieqv zungv nongc diuh. Aengx jangx mbuo jangx zueih, jangx zueih zungv mbuo zungv nongc naaiv diuh ndie se zoux, nongc diuh zoux ndie la'sic henv. Camv-buonc se bun mienh, bun fu'jueiv, bun gu'nguaaz, gu'nguaaz haaix dauh buov haa se mbuo gaeqv naaiv daaih. Diuh se mbuo zoux benx i nyungc. Da'yietv nor mbuo zorqv naaiv nongc, mbuo naaiv nongc ninh ndoih oc, muoqv ninh nyei ndoih daaih. Mbuo gan baengc mbuo nongc ninh nyei ndoih mbuo, muoqv daaih mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei. Daaih mbuo an zengv wuom, mbuo an zengv wuom, mbuo buov wuom daaih hopv. Naaiv fai se mbuo ziemx diuh zungv duqv, naaiv diuh se ninh se la'sic henv oc. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mangc naaiv. Naaiv diuh se ninh za'gengh zoux la'sic henv naaiv. Naaiv mangc maiv cien. Deix gorngv taux liemh nzoih mbuo mienh muoz buatc, mbuo mienh muoz buatc nor se mbuo oix zuqc ndor gaeqv nzuonx daaih zuangx zengv oc. Zuangx zengv mbuo hoqc daaih mbuo qiemx zuqc nongc, mbuo singx daaih maaih mv diuh. Naaiv hitv lunx daaih ninh hnangv nor deix ninh mbuo maiv gaengh buatc ninh siqv orqc. Gan zengv nor se ninh se siqv siqv nyei mv diuh naaiv. Ninh nyei ndoih naaiv, ninh nyei ndoih se siqv siqv nyei. Hoqc daaih ninh hlo, ninh hlo nor se ninh siqv aqv. Gan zengv wuov gu'nyuoz sou, zorc baengc nyei sou gorngv se ninh nyei normh zungv zoux duqv ndie, guonv se ninh nyei ndoih, ndoih cingx daaih zoux ndie henv, dongh diuh aqv. Naaiv se zoux ndie henv. Naaiv bun hnoi yie suiv dorngx, suiv dorngx wuov ziang zuangx daaih ninh maiv gaengh hlo daaih, maiv gaengh siqv daaih bun ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Naaiv se diuh ndie la'sic henv. Mbuo liemh nzoih mienh muoz zieqv nongx deix oc. Naaiv nor ninh nyei normh se hnangv nor deix ndaauv ndaauv nyei. Camv-buonc mbuo mienh muoz heuc zoux la'kuotv nqaeqv ndie nor wuov. Naaiv yie gorngv daaih nor, gorngv taux mbuo kuv liemh nzoih haaix dauh hiuv nyei nor mbuo duqv guh gatv yie oc. Aengx haaix dauh maiv gaengh hiuv duqv nyei nor, mbuo liemh nzoih mbuo aengx lorz daaih nongc. Baac yie gorngv daaih maaih deix ninh aengx zorc duqv camv nyungc baengc haaix, yie zungv aengx maiv nangc, yie maiv aengx maiv hiuv duqv. Nor mbuo liemh nzoih mbuo aengx caan jaa deix mbuo aengx tengx yie fiev nzaangc yiem ndau ga'ndiev se gorngv ninh mv diuh ndie ninh nongc aengx cuotv liuz a'cangv yie gorngv wuov deix baengc ninh aengx nongc daaih zoux duqv haaix nyungc baengc nor mbuo liemh nzoih mbuo aengx fiev deix nzaangc an ndau ga'ndiev naaiv norm video naaiv daaih bun liemh nzoih yietc zuangx muoz-doic hiuv duqv dongh mv diuh ndie ninh nongc zoux haaix nyungc zorc haaix nyungc baengc oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic la'sic camv. Naaiv se yietc diuh ndie, nqaang daaih yie aengx gorngv baeqc diuh daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mangc. Hitv yiem ndau nor se aengx maaih mv diuh. Mv diuh naaiv mbuo mienh muoz-doic heuc haaix nyungc? Mv diuh naaiv yie jangx zuqc dongh hnangv yie zungv ziux yietc norm video yie zoux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic hiuv duqv naaiv diuh orqc, mv diuh miev naaiv. Mv diuh se mbuo zorpc jai orv. Yie mbuo naaiv heuc zoux jai orv miev. Yie maiv hiuv duqv mbuo muoz-doic heuc haaix nyungc oc. Yie mbuo naaiv se heuc zoux jai orv miev. Aengx caux zengv ndau hitv mbuo zingh dorng buatc naaiv diuh se, mv diuh se naaiv haaix nyungc diuh aqv? Mv diuh se yie mbuo naaiv se heuc zoux yangh hor. Yangh hor oc mv diuh aqv. Mv diuh se yangh hor. Mbuo taux dinh hnoi ninh, mv deix ninh hlo daaih ninh cuotv ndau wuov deix yangh hor mbong daaih wuov, cuotv yangh hor mbong se mbuo gaeqv daaih mbuo zouv nyanc la'sic kuv. Guoqv zengv zorpc zengv fanh ziu nor se kuv, ga'faav kuv orv aqv mv diuh aqv. Naaiv caux zengv mv diuh jai orv naaiv se zorpc zengv jai orv zouv se la'sic kuv. Aengx cuotv sou yie oix daaux nzuonx gorngv taux diuh miev naaiv oc, mbuo liemh nzoih mienh mbuox mbuo maiv duqv guangc oc. Diuh naaiv zorc baengc la'sic henv, bun Mbuo liemh nzoih yie aengx ceix lengc gorngv nziex dangh maaih deix mienh muoz-doic yiem bieqc siang nyei mangc nor aengx maiv hiuv duqv. Se mv diuh se ninh zorc dongh naaiv baengc mbuo haaix dauh mienh muoz nziaamv maiv gaux naaic, mbuo se nongc mv diuh oc. Aengx caux zengv mienh muoz hmien yaangh naaic, mbuo aengx caux mienh muoz, mienh sipv mienh yungz liuc guaax ninh nziaamv maiv haih dingh, ninh aengx cuotv nziaamv nor se mbuo se nongc naaiv diuh. Aengx buov haa, gu'nguaaz buov haa naaic, mbuo hnopv cuotv nziaamv naaic, mbuo zungv nongc diuh. Aengx caux butv hitv haa daaih mbuo nyei gang haiz mbiaatc gang mun se mbuo zungv nongc naaiv diuh. Aengx caux zengv haaix dauh nyei sin sietv yaac nongc duqv. Caux zengv mbuo ziangh zueih, ziangh zueih mbuo zungv nongc naaiv diuh. Nongc naaiv diuh ninh la'sic henv. Ninh maaih, mbuo maaih i nyungc zoux. Da'yietv nyei mbuo zorqv ninh nyei nduaih mbuo nzaaux nzengc daaih mbuo yietc gatv benx i maengx fai gatv benx bei maengx daaih, mbuo buov wuom oc, zorpc zouv wuom buov daaih hopv. Da'nyeic nyei mbuo guei nzaaux nzengc daaih mbuo ziemx diuv hopv se ninh se la'sic henv. Se yie aengx ceix lengc gorngv qiex daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz hiuv duqv. Naaiv haaix dauh qiemx mienh muoz qiemx zuqc nor mbuo zuqc mingh, yaac maiv zeiz qiemx zuqc horc mbuo liemh nzoih mbuo zuqc mingh lorz daaih nor, zuangx zengv mbuo nyei hun oc. Zuangx zengv mbuo nyei hun nqaang daaih mbuo oix zuqc qiemx zuqc nongc. Yietc dauh mienh muoz oix zuqc maaih yietc norm dorngx daaih zuangx ndie daaih mbuo mienh muoz doic nongc orqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz camv, dongh diuh ndie yie zungv gorngv hnangv nor deix nor taux aqv. Zungv liuz aqv. Mienh muoz doic haaix dauh buatc nongc duqv zuqc nor se mbuo liemh nzoih mbuo liouh zengv, mbuo liouh zengv jangx zengv dongh yie gorngv naaiv. Baac yie gorngv daaih aengx maaih deix nor maiv gaengh gaux, maiv gaengh gaux ninh nyei nor, dongh ninh zoux duqv aengx nzuqc baav zoux duqv camv nyungc ndie, zorc duqv camv nyungc baengc. Guonv yie gorngv maiv gaux nor mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz aengx an, mbuo aengx fiev deix nzaangc yiem ndau ga'ndiev naaiv oc. Yiem nyei ga'ndiev naaiv norm video naaiv daaih bun yietc zuangx mienh muoz mangc, yietc zuangx mienh muoz aengx hiuv duqv deix ninh nyei baengc orqc. Yie zungv la'sic laengz zingh mbuo mienh muoz.